Yn 2018, fe ges wahoddiad gan Elynor Bennett I gymryd rhan yn yr wyl dilynau rhyngwladol yn Gaernarfon. Nawr bydd neb sy'n ymwybodol o'n effygion ni fel Telynor yn gwybod yn iawn nad cais I ganu'r Delyn yn yr wyl oedd y gwahoddiad hwnnw. Yn hytrach, cais ydoedd I mi roi sgwrs am Alwena Roberts mewn sesiwn oedd yn rhoi sylw I ddwy athrawes Delyn Osian Ellis, sef Alwena Roberts I hun, I athrawes gyntaf o 1938 ymlaen, ac yna I ail athrawes, 7 mlynedd yn ddiweddarach sef Delyn Mason, wedi fynd I astudio yn yr Academi Gerdd Frenhinol yn Llundain yn 1945. Delyn Mason yn un gyda llaw bod Osian Ellis yn ei hylni yn athro Delyn yn yr Academi Gerdd o 1959 tan 1989. Ond mor ryfedd mewn gwirionedd, fy'n gweld fy enw ar y rhaglen oedd yn llawn telynorion medrus ac adnabyddus. Ro'n I ddiolchgar iawn am y gwahoddiad, am y fraint yn wir o gael dweud gair yn berson go arbennig, sef Alwena Roberts yn person pwysica oll efallai yn hanes adfywiad y Delyn yng Nghymru yng nghanol yr 20th ganrif. Rhywun mae'n bosib yn wir na fyddai'r wyl dilynau wedi chynnal y Gaernarfon o gwbl ym 2018 o'n I bai amdani. Ond rhywun yma I henw hyd y gwelaf yn anghyfarwydd I lawer erbyn hyn, hyd yn oed o blith Caredigion y pethau. Be sy'n gen I ar eich cyfer chi nawr yw fersiwn diwygiedig o'r sgwrs yna roddes I yn Gaernarfon 2018. A'r un ysgogiad mewn ffordd sydd dros draddodi'r sgwrs hon, ac oedd yn wir am y sgwrs yn Gaernarfon, sef am fod Alwena Roberts yn athrawes Delyn I Osian Ellis, un o is-lywyddion Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru, a fu farw ddechrau mis Ionawr eleni yn 92 oed. Nawr fe gynhwyswyd erthygl gan David Jones yn yr rhifyn diweddara o'n cylchgrawn I canu Gwerin, rhif 44, yn sôn am gysylltiad Osian Ellis a byd canu Gwerin, ac yn yr un rhifyn mae yna erthygl atgofion gan Morfydd Sinclair am ei Uncle Osian. Ond barnwyd y byddai hefyd yn amserol ac yn briodol cynnwys y sesiwn hon am I athrawes Delyn Alwena Roberts yn ein cynhadledd ni eleni. Ond hyderus byddwch chi'n gytuno erbyn diwedd y sgwrs fod Alwena Roberts yn llwyr heiddi cael sylw nid yn unig yn sgil I chysylltiad ac Osian Ellis, ond yn ei hawl I hun, yn enwedig oherwydd ei chyfraniad enfawr I fyd y Delyn yng Nghymru. Fe ddylwn nodi ar y dechrau falle hynny o gymhwystau sydd gen I dros sôn am Alwena Roberts yma heddi. Pan o'n i'n gwrtyn yn arddegau yn rhoid yr rhyw ger Merthyr Tydfil yng nghanol bwrlwm adfywiad cenedlaethol y 1960au, fe syrthiais mewn cariad ar diwylliant Cymraeg traddodiadol a dechrau cael gwersi telyn. Nawr, yn y dyddiau goleuedig hynny, roedd gan goleg y Brifysgol yn Aberystwyth adran gerdd. A hynny'n cynnwys tiwtoriad offerynnol, a oedd yn rhoi gwersi nid I fyfyrwyr ar draws y coleg, nid I fyfyrwyr yr adran gerdd yn unig. Ac wedi mi fynd yn fyfyriwr israddedig I Goleg Aberystwyth yn 1969, I astudio nawr nid cerddoriaeth ond y Gymraeg, fe ges I wersi telyn am ryw 2 flynedd gan Miss Alwena Roberts, yn ei chatre hi a'i chwaer Sioned, sef Coed Iâl, 8 Glyndŵr Road, hynny yw, yng nghanol Aberystwyth, yn agos I lle mae ar farchnad Tesco's ac M&S erbyn hyn. Roedd hi erbyn hynny yn rhyw 70 mlwydd oed, ond yn dal I roi gwersi telyn, yn wir bu'n rhoi gwersi hyd at bythownos ola I bywyd yn 1981, beth erbyn hynny yn 82 oed. A fe fewn ni'n gwbl rhyfygus felly, fe allwn hawlio fy mod yn rhannu'r un athrawes Delyn ac Osian Ellis ac Elynor Bennett a llu o delynorion nodedig eraill. Y sywaith mae'n rhaid I mi rwythrau gyfaddau mae un o'i hychydig fethiannau ydw I. Ond fe ddeithim i'w hadnabod yn eitha da yn ystod fy nghyfnod yn Aberystwyth, a dod hefyd i'w hedmygu fwy po fwyaf y gwelwn arni ac y clwn amdani hi. Nawr, mae yr enw Alwena Roberts yn un cyfarwydd yn byd y Delyn heddi, wrth gwrs,
Ond Alwena Roberts, Mark II yw honno, chwedl Elin Bennett yn ei hunan gofiant tan ei tynion. Wel, beth am Alwena Roberts, Mark I? Wel, fe hannau rieni Alwena Roberts, sef John Peter Roberts a Mary Ellen Roberts, roedden nhw'n dod o ardal Brenhines a Ymddiriedolaeth Iâl. Hynny yw, ni'n sôn ar yr ardal ychydig i'r gogledd orllewin o Langollen yn Sir Ddinbych. Ac yn wir, oedd o deilymged i'r fro honno, diwyswyd yr enw Telynores Iâl a'r Alwena pan dderbyniwyd hi i'r orsedd yn 1923. Ond fel llawer o Gymru eraill, yn gywir fel nifer o deulu estynedig Alwena Roberts, roedd ei rieni wedi symud i Lerpwl. Ac yna y ganed Alwena yn 112 Jubilee Drive yn ardal Kensington yn mis Mai 1899. Ac yn cyffiniau Lerpwl y bu hi byw hyd at yr ail rhyfel byd yn Lerpwl ei hun i ddechrau, ac yna draw yn Wallace wedi i'r teulu symud i ochr orllewinol Afon Mercy pan oedd hi yn ei harddegau cynnar. Nawr, bywyd Cymreig a chryfyddol oedd bywyd yr aelwyd ar lannau Mercy, yn canoli'n arbennig ar gapeli'r Methodistiaid Calfinydd Cymreig. Capel Edgelyn i ddechrau dyna rhif 26 ar y map sydd ar y sgrin. Capel Edgelyn i ddechrau yn ardal Kensington felly ynde. Ac yna wedyn yn Capel New Brighton wedi'r teulu symud i Wallace ychydig cyn y rhyfel byd cyntaf. Ac yn Capel New Brighton fe fydde Alwena yn un o'r gynyddion yn y capel yna am chwarter canrif hyd at 1940. Roedd bywyd Cymraeg ffyniannus iawn ar ryglannau ar ddechrau'r 20th ganrif wrth gwrs. Mae Gwyd Saunders Lewis yn yr un cyfnod yn fras ac Alwena Roberts. Roedd Saunders Lewis yn fab i wlidog amlwg gyda'r Methodistiaid Calfinaidd Cymraeg yn ardal Wallace. Ac roedd Saunders Lewis a Alwena Roberts yn gyfoed fwy na lai. Saunders Lewis ychydig yn hŷn na hi. Saunders yn cael ei eni yn 1893, Alwena yn cael ei geni yn 1899. Ac yn yr ddau yn marw yn reit agos at ei gilydd, Saunders yn 1985 ac Alwena yn 1981. Ac yn wir, pan symudodd teulu Alwena draw i Wallace o Lerpwl ei hunan, roedden nhw'n symud i fyw o fewn rhyw filltir i gartre teulu Saunders Lewis. A tad Saunders Lewis i brif gapel efallai oedd Capel Skydrod yn Wallace. Ond roedd e hefyd yn gyfalu hyd at 1914 am gapel New Brighton, lle roedd Alwena a'i theulu yn aelodau. Ac felly fydde'r ddau yn sicr, Saunders ac Alwena, yn gwybod am ei gilydd os nad yn adnabod ei gilydd yn bersonol felly. Ac yn ôl Saunders Lewis, roedd tua 100,000 o Gymru Cymraeg yn byw yn Lerpwl ar gyffiniau agos yn ystod i Fychcendod, ac o leia hanner yr rheini yn Gymru uniaeth. Ac mae Alwena Roberts ei hun yn dweud hyn, dydw i ddim yn cofio i mi erioed siarad dim ond Cymraeg yn had y mam. Ac roedd y capel, yr ysgol Sul a'r band y ffop yn rhan bwysig o'n bywyd yn Lerpwl. Fedrai byth ddiolch digon i'm rieni am hyn, oherwydd gyda'r etifeddiaeth hon rwy'n gallu mwynhau a gwerthfawrogi popeth da sy'n perthyn i'n diwylliant a'n bywyd fel cenedl. A fe wedodd ni hynny wrth olygydd cylchgrawn i'r Gogledd Cymru Blodau'r Ffair ar ei Griffith yn erthygl, mae'n cael ei dyfynnu fyna mewn erthygl ganddo fe yn 1966. Ac yn ddiddorol iawn, mae erthygl yn papur y Brython yn Ebrill 1918 sydd yn dweud nad oes aelwyd fwy Cymreig ar wyneb daear
na aelwyd teulu Alwena Roberts yn Wallace i erbyn hynny, wrth gwrs. Hynny mewn darn sy'n sôn am ddoniau cerddorol disglair Alwena i chwaer Sioned, yn enwedig i doniau nhw ar y Delyn. Dechreuodd Alwena ddysgu'r Delyn ar y nogaeth i mam yn arbennig. Ei hathro hi ar y Delyn oedd Charles Collier, sef telynor cerddorfa Halle a cherddorfa Philharmonic Lerpwl. Ac fe enillodd ar yr 11 Telyn yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn 1917. Ni wedi blodeuo digon fel Telynores erbyn hynny i ennill y wobr gyntaf yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Yr Eisteddfod yna, wrth gwrs, ar stepyn i drws yn Wallace i Eisteddfod Penbedw, Eisteddfod y Ganu'r, a garwenant i'r seremoni honno, seremoni'r Ganu'r, pan gyhoeddwyd mae Hedd Wyn oedd wedi ennill y Ganu'r. Fe ddath yn ail wedyn y flwyddyn dilynol yn Eisteddfod Genedlaethol yn Castell, ond yn dod yn enillydd eto ar yr 11 Telyn yn yr Eisteddfod Genedlaethol yng Nghorwen yn 1919. Hen ardal i rieni, wrth gwrs, yn gyffiniau Corwen, roedd i rieni wedi magu. Gyda llaw, roedd i chwaer Sioned yn ail iddi ar yr 11 Telyn yn yr Eisteddfod yn Penbedw yn 1917. Ac fe ath Sioned ymlaen yn y flwyddyn wedyn pan nath Alwena yn ail yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Castell, ynde. Fe enillodd Sioned ar gystadleuaeth canu Gwerin i blant yn yr un Eisteddfod Castell yn 1918. Felly mae'r ddwy ohonyn nhw nawr yn dod yn amlwg iawn erbyn y cyfnod ni o ran yn y glannau ac yn wir yn genedlaethol bellach oherwydd i doniau cerddorol disglair ar y Delyn a hefyd ar y piano. Ac i ni'n gweld nawr Alwena yn datblygu yn Telynores proffesiynol nawr yn y cyfnod rhwng y ddau ryfel byd. Mae'n canu'r Delyn gyda cherddorfa Philharmonic Lerpwl enghraifft, gyda cherddorfa Symffoni Llundain, gyda cherddorfa'r Halle. I ni'n gweld hi'n darlledu ar y BBC, i ni'n gweld hi yn cyfeilio mewn eisteddfodau ac yn perfformio mewn pob math o gyd-destunau yn y cyfnod yma. Y cyfnod nawr tra oedd hi'n byw yn Lerpwl, wrth gwrs. Ond fe ddath tro mawr ar fyd ym 1940, oherwydd y ryfel, fe ddihangodd y teulu am loches i afionydd yn 1940, ac nid cynt nag roedden nhw wedi dianc nag y daeth y newyddion ar ddydd Nadolig 1940 fod eu cartre nhw ar Wallace wedi chwalu gan fom. Ac wedi treulio nawr rhyw 5 mlynedd o hynny mlaen yn ardal Llangybi yn Eifionydd. Ac wedyn ymgytrefu am ryw 10 mlynedd arall yn Pwllheli, yn Bryn Ffynnon yn Cardiff Road yn Pwllheli. Fe symudodd Alwena i chwaer Sioned wedyn i fyw i Aberystwyth. Yn gyntaf i Blas Hendre ar ben rhyw penglais cartre Dafydd a Charlotte Miles. Cartre sydd yn parhau wrth gwrs yn ganolfan ddiwylliannol bwysig o dan nawdd i merch nhw Bethan Miles. Ac wedyn yn 1961 symud i Glyndŵr Road i Rhys Saith i ddechrau, sef y drws nesaf i Wyn Thomas. Oedd yn fachgen ifanc ar y pryd, ond aeth wedyn wrth gwrs yn darlithydd yn yr adran gerdd y Mangor yn arbenigo mewn ethnogerddoriaeth. Ac yna, ym mhen y flwyddyn, pan symudodd teulu Wyn Thomas o Rhif 8 Glyndŵr Road, yma Alwena a Sioned yn symud mewn i'w tŷ nhw, felly Rhif 8 Glyndŵr Road, ac enwi'r tŷ na'n Gwenan Gibbard ar ôl enw i cartre nhw yn Wallace. Ac yna bu'r ddwy yn byw am weddill i bywydau
naill yn rhoi gwersi ar y Delyn a'r llall ar y piano. Ac yna buon nhw farw hefyd Sioned yn 1978 ac yna Alwena Iâl yr ail ar 15 o Fai ym 1981. Mae'r tŷ yna yn gweithio'n modd wedi chwalu erbyn hyn. Fe dymchwelwyd y tŷ 7 mlynedd yn ôl i wneud lle ar gyfer maes parcio ar gyfer archfarchnad newydd Tesco. Bydai'n dal yn sefyll fyddai'n sicr yn haeddu cael plac. Ydy'r cystel perfformraig ar y Delyn oedd Alwena Roberts. Fe enillodd LRAM er enghraifft am berfformio ar y Delyn yn 1925. A fe fi am gyfnod yn aelod o driawd offerynnol Coleg Bangor, ond nid mewn perfformio gyhoeddus yr oedd calon Alwena. A dweud y gwir, meddai wrth Adi Griffith yn 1966, dydw i ddim yn licio'r bywyd cyhoeddus. Mae'n llawer gwell gen i fod o'r golwg yn hyfforddi ac mae'n llawer gwell gen i fod o'r golwg yn hyfforddi ac yn dysgu eraill yn dawel. A dyna wnaeth i mewn gwirionedd o tua 1926 ymlaen yn rhoi yn gynyddol nawr i ddysgu'r Delyn ac yn parhau i wneud hynny hyd at bythefnos olaf i bywyd. Ac fel Athrawes, fe wnaeth gyfraniad enfawr i fyd y Delyn yng Nghymru. Yn wir, petai rhywun yn mynd ati olrhain achau Telynorion Cymru heddiw, dwi'n siŵr y byddai cyfran uchel iawn ohonyn nhw yn gallu holrain i hachau yn ôl fel Telynorion at Alwena Roberts a'i disgyblion. Yr oedd yn Athrawes wrth redd, ac roedd ganddi sêl heintus dros y Delyn. Roedd ganddi ymynedd ar dyfalbarhad i ben draw, safonau uchel, gofal mawr dros ei disgyblion, a diddordeb cyson yn ei chyn-ddisgyblion. Adeg cyflwyno tysteb iddi yn 1963, gallai'r darlithydd Hebraeg o Fangor, Dafydd a Thomas, dweud hyn. Though other duties have come between me and keeping up with my playing, I still feel that enthusiasm for harp music, which Miss Roberts knew so well how to inspire. Dysga Delyn mewn llawer ysgol a choleg a chanolfan ar hyd y gogledd a'r canolbarth, gan ddechrau yn ardal Llandrillo'n Rhos ym Mae Colwyn yn 1926. Dyna ei chanolfan gyntaf fel bethau tu allan i Lerpwl. Erbyn y flwyddyn wedyn, mae'n ysbyseb yn 1927 yn y Brython, yn gwahodd disgyblion, ac yn dweud i bod hi yn Athrawes ar y Delyn yng Ngholeg Bangor ac yng Ngholeg Penrhos ym Mae Colwyn, a'i bod hefyd yn ymweld â Llandudno a Wrecsam. Ac ar un adeg, rhoddai wersi Telyn mewn 4 sul bob wythnos. Fe deithiant ddi-baid ym mhob tywydd dros ran heleth o Gymru felly, a hynny oll gan un a fi ganddi gar erioed ac un y deimler oerfel yn arw. Mewn teimged iddi yn ei gyfrol ar hanes y Delyn yng Nghymru yn 1991, mae Osian Ellis, fe welwch chi ar y sgrin, yn y dyfyniad ar y sgrin, mae'n sôn i ddechrau am i Athrawes yn Llundain Delyn Mason, ac yna mynd mlaen i sôn am Alwena Roberts yn benodol, ac yn sôn am i gwaith arwrol mewn gwirionedd, yn ymgymryd, meddai fe, at the fatiguing journeys by train the bus, the whole length and breadth and north and mid Wales. Ond hefyd yn pwysleisio i thechneg ragorol hi fel perfformwraig ar y Delyn. Gyda llaw, wrth i mi ystyried sut i ddisgrifio Alwena Roberts wrth i baratoi ar gyfer y sgwrs reiddiol felly yng Nghanarfon yn 2018. Roedd geiriau fel swyl a diamhongar, caredig, bonheddig, defosiynol yn dod i'r meddwl. A mae'n ddiddorol gweld Osian Ellis yn ei gyfrol yn 1991 yn defnyddio geiriau tebyg. Yn y dyfyniad sydd ar y sgrin, mae'n sôn am o dan o hunan yn mynd i drafferthion oherwydd bod wedi rhoi'r wobr gyntaf i un o ddisgyblion Alwena Roberts mewn gystadleuaeth yn yr Ystad genedlaethol, a fyntau meddwl bod y 6 oedd yn gystadlu yn ddisgyblion iddi hi oherwydd i gofal y bugeilio dros y 6 ohonyn nhw.
Ond wedyn mae'n disgrifio hi mewn termau digon tebyg I beth oedd yn dod I meddwl I. She was reserved, genteel, and of a somewhat maidenly and nervous disposition, intensely religious, and always kind and considerate. Ond I ddychwelyd yn awr at deithio di-baid Alwena Roberts, Fe welwn Eleanor Bennett yn ei hunangofiant tanau tynion yn disgrifio patrwm I ffeithiau wythnosol marathonaidd hi yng nghanol y 1950au pan oedd Eleanor yn cael gwersi ganddi yn y Bala. A hynny tua hanner ffordd trwy gylch wythnosol Alwena o deithio. Hynny yw yn dechrau o Bwllheli, yn mynd o fyna I Fangor, draw wedyn I Ddimbych, i'r Bala ac I Ddorgellau, ac yna mor bell i'r de a Llambed ac Aberystwyth cyn dychwelyd I Bwllheli. Ac mae Eleanor yn nodi hefyd fod I gwisg hi yn destun trafod gan I disgyblion. Mae hi fel nionyn oedd disgrifiad un ohonyn nhw, wrth weld uchod fflethin drom dros gostiwm gynnes a twin set blan. A wyni'n cofio chwysu yn yr ystafell yn Glyndwr Road yn ystod fy ngwersi a'r tan nwy yn allwys I gres a hithe yn ei chostiwm gynnes. Un atgof arall sy'n gen I o'r gwersi oedd y ffordd y byddai'n sôn yn gyson gyda balchder am fy mhupils, gan enwi pobl fel Osian Ellis ac Eleanor Bennett a Susan Drake a Mair Jones, Telynores Cyddorol Philharmonic Lerpwl ac yn y blaen. Dyna oedd ei harferiad gyda'i holl ddisgyblion mewn amlwg. I Eleanor Bennett roedd yr arfer yn I gyrru'n wallgo ac yn gwneud iddi deimlo na fyddai byth yn gallu cystadlu a chyn ddisgyblion disglair Alwena. Chi'n gweld hi yn y dyfyniad ar y sgrin yn sôn Mair Jones Lerpwl oedd yr eicon medda hi. Faint o weithiau clywes sut yr arferau Mair weithio mor gydwybodol fel y bydd I basio pob arholiad ac anrhydedd cyn cael ei derbyn i'r Academi Gerdd yn Llundain. A wedyn Susan Drake oedd un arall, ac roedd hyn hyd yn oed yn waith gan I bod ychydig yn iau na mi, ac yn amlwg yn gwneud yn well na mi. Ond oedd ddiddorol iawn, mae Meinir Heilyn yn sôn am yr un peth, yn sôn am y ffordd y bydde Alwena Roberts yn cyfeirio at I disgyblion. Ond I Meinir Heilyn, roedd hynny'n annogaeth iddi gyrraedd at I safon nhw. Ac I rywun fel fi, mae rhaid I mi ddweud, roedd yn destun rhyfeddod I mi, felly fy mod I o bawb, heb unrhyw obeth gan I fi gyrraedd y fath gyflwyniadau I pupils disglair hi, yn cael fy nysgu'n gydwybodol gan brif Athrawes y Delyn yng Nghymru. Wel, mae'n amhosib dweud faint yn hollol o ddisgyblion a fforddwyd gan Alwena Roberts, ond rhaid I bod nhw yn y cannoedd. Roedd rhai yn ddefnyddiol yn I cylchoedd lleol I hunain, aeth y rhai dethol ymlaen i'r Academi Gerdd Frenhinol ac ennill bri cenedlaethol a rhyngwladol. Fe gawson nhw oll I gofal caredig beth bynnag oedd I cyrraeddiadaeth. A mae'r restr I disgyblion disglair yn rhywiadol. Rwy'n nodi rhyw ddwsin ohonyn nhw fyna ar y sgrin gan ymddiheroedd eraill am bidoi cynnwys nhw. Byddai'r rhestr yn mynd yn hirfaeth iawn beth o'n i'n neud. Codi to ar ôl to o delynorion felly, ac athrawon Telyn yng Nghymru. A nid rhyfedd I mwy nag un I disgrifio hi fel hen nain y Delyn yng Nghymru. Ac yn wir, nid gormod hawlio, mae Alwena Roberts a'i diwydrwydd a'i brwdfrydedd sy'n gyfrifol yn anad neb am yr adfywiad y welwyd ar y Delyn yng Nghymru oddi ar yr ail ryfel byd. Nid yw'r sail y galwodd ar ei griffith hi yn 1966 yn Brenhines y Delyn yng Nghymru yn ein canrif ni. A fe ddwedodd hynny, fel wedes I, fe ddwedodd ar ei griffith hynny yn 1966. Erbyn heddiw, wrth gwrs, yr un sy'n cael ei ystyried yn gyffredinol yn Brenhines y Delyn yng Nghymru yw Nansi Richards. Un o gyfoedion Alwena eto chydig yn hŷn na hi. Nansi Richards, Telynores Maldwyn, wrth gwrs, yn cael ei geni yn 1888,
Alwena'n cael ei geni yn 1899, felly rhyw 1 mlynedd ar 10 yn iau na Nansi, ond yn marw tua'r 11, Nansi Richards yn marw yn 1979, ac Alwena yn marw yn 1981. A fel wedes i, Nansi Richards ar yn aml yn cael ei cyfeirio ati fel Brenhines y Delyn yng Nghymru yn arbennig efallai ar gyfer ei chyfraniad pwysig yn hybu'r Delyn deires, a'r Delyn fel offeryn Gwerin. Ac fel mae Elin Roberts yn nodi ar y dyfyniad sydd ar y sgrin i chi, roedd Alwena a Nansi fel chalk and cheese mewn sawl ffordd, ynde. Ac yn ddios nod Alwena oedd dyrchafu statws y Delyn fel offeryn clasurol. Mae gan Elin Roberts stori ddifyr iawn am yr unig drodd i weld Alwena Roberts yn gwylltio. Hynny pan awgrymodd Elin Roberts y byddai'n hoffi chwarae jazz ar y Delyn. Dydw i ddim wedi treulio fy mywyd, meddwl Alwena, yn codi safon y Delyn er mwyn gweld un o'n ddisgyblion yn gwneud y fath beth. Ond er ei bod nhw fel chalk and cheese, mae'n werth nodi fod Nansi Richards wedi cyflwyno darn byr hyfryd a gyfansoddodd ar gyfer y Delyn i Alwena Roberts yn arwydd o'i pharch tuag ati. Nawr, dyw'r darn ddim wedi ei gyhoeddi erioed hyd y gwni. Fe gef esgopi llywysgrif o'r darn gan Alwena Roberts ei hun yn y 1970au. A dyma nawr Gwenan Gibbard i ganu'r darn i ni ar y Delyn, ac yn diolchgar iawn i Gwenan am wneud hynny. Ac Ymddiriedolaeth Nansi Richards am roi ganiatâd i ni glywed y darn yn cael ei chanu gan Gwenan yma nawr heddiw. Wel, diolch yn fawr iawn i Gwenan am ganu'r darn fach hyfryd hwnnw o deyrnged i Alwena Roberts gan Nansi Richards, Telynores Maldwyn. Yma prif nod Alwena Roberts o dyrchafu statws y Delyn fel offeryn clasurol. Mae pwysleisio na olygau hynny bod yn ddifrys o Alawon Gwerin ac o Alawon Telyn traddodiadol y chwaith. Bu'n trefnu rai hun ac yn ei perfformio gan gynnwys i darlledu ar y BBC. Fe fi'n aelod am flynyddoedd o bwyllgor gwaith yn Cymdeithas Gardant ac yn weithgar er enghraifft yng nghyd-destun gwyliau Cerdant Aberystwyth yn 1962 a Thregaron yn 1966. Fi hefyd am flynyddoedd yn aelod o bwyllgor gwaith Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru ac yn cyfrannu at weithgareddau ar Gymdeithas honno. Er enghraifft, fi'n cyfeili ar y Delyn i rhai caneuon yng nghyfarfod blynyddol Gymdeithas Alawon Gwerin yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Pwllheli yn Awst 1925 ac eto yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Caergybi yn 1927. A fe wnaeth ddefnydd cyson
o drefniannau John Thomas, Pencad Gwalia, o Alawon Cymreig. Yn wir, erthygl am John Thomas yw un o'r ychydig erthyglau cyhoeddedig gan Alwena Roberts y gwni amdani nhw. Erthygl yn allwedd y tannau yn 1938. A Pencad Gwalia, wrth gwrs, oedd rhagflaenydd Gwendolyn Mason yn dysgu'r Delyn yn yr Academi Gerdd yn Llundain. Ac yn sicr fe gefais ar argraff fod Alwena Roberts yn ystyried Miss Mason fel y cyfeiriau ati yn gydweithred agos iawn iddi yn y gwaith o godi statws y safon y Delyn yng Nghymru. Un aned yn porthaethwy'n môn oedd yn Gwendolyn Mason gyda llaw yn 1883 a marw wedyn yn 1977 eto yn gyfaid yn fras a Alwena Roberts a Nansi Richards. Fel fe nath Alwena Roberts cyfraniadau pwysig eraill tuag at hybu'r Delyn y tu hwnt i'w gwersi. Does dim amser yn nawr i grybwyll ei gwaith fel beirniad eisteddfodol, fel arhorwraig ar gyfer arholiadau telyn gorsaf y beirdd. Fe gyfrannodd hefyd i weithgareddau cerddorol i'r Gobaith Cymru. Nawr, nid yn aml iawn, ni'n cofio erbyn hyn pa mor bwysig oedd yr urdd yng nghanol yr 20th ganrif yn y gwaith o hybu ein diwylliant Gwerin traddodiadol ni. Ganu Gwerin, Cerdant, Dawnsio Gwerin, Canu'r Delyn ac yn y blaen. Nifer o'noch chi falle yn cofio am y gwyliau Gwerin a'r cyrsiau Gwerin yr oedd yr urdd yn ei trefnu. A gyda llaw gyda chanmlwyddiant sefydlu'r urdd nawr y flwyddyn nesaf 1922, byddai'n dda iawn gweld y wedd honno ar gyfraniad yr urdd yn cael sylw y flwyddyn nesaf nawr gan y Gymdeithas Cerdant, y Gymdeithas Dawns Gwerin a hefyd gan yn Cymdeithas ni, Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru. A fe fi Alwena Roberts yn weithgad iawn yn gyd-destun yr urdd a'r Gymdeithas Cerdant wrth geisio sicrhau fod telynau ar gael i ddisgyblion ifanc. Fe fi'n cydweithio'r enghraifft ar brigadydd Eosgaeth. Brodor o Chichester yn Sussex o fe, oedd wedi syrthio mewn cariad ar Gymraeg ac ymddeol i Blas Crogen ger Llandrillo. A ganddo'r freuddwyd, medde Alwena Roberts yn dan o fe, o weld telyn ym mhob bwthyn yng Nghymru. Ac fe gyflwynodd nifer o delynau i'r urdd mwyn cynnwylchwyo bobl ifanc i ddysgu'r grefft. Mae Alwena Roberts mewn erthygl fer yn y cylchron fyrhoedlog hwnnw y Delyn yn Hydref 1947 yn nodi fod y brigadydd Sgaeth wedi cyflwyno telyn yn anreg i aelwydydd yr urdd yn Llanderfel, yn y Bala ac yn Nolgella. Ac yn achos Alwena Roberts ei hun, ni'n gweld y Leri Turner enghraifft yn y dyniad sydd ar y sgrin o'ch blaen chi. Leri Turner wedi dymuno cael ceffyl, ond methu cael ceffyl ac yn ail orau fel bethau yn mynd ati gael gwersi ar y Delyn. Ond yn sôn yn y fan yna bod Alwena Roberts wedi, mae hi eto yn cyfeirio at Alwena Roberts fel hen nain y Delyn yng Nghymru. Mae'n dweud bod Alwena wedi benthyg arian i'w rhieni er mwyn iddyn nhw allu prynu telyn ar ei chyfer hi. Mae'r erthygl yn y Delyn, yn cylchyn y Delyn yn 1947 yn sôn am y gwahanol mathau o delynau oedd ar gael. Ac Alwena fyna nodi a fi'n dyfynnu nawr, mae'r Delyn droed symudiad dwbl, double action, gan yr ard yw'r model mwyaf poblogaidd heddi, meddwl hi am 1947. I ffris heddi, hynny yw yn 1947, yw o 60 pint i fyny. Mae tipyn o newid byd erbyn hyn, wrth gwrs, o ran symiau arian. Mae hi'n sôn yn yr un erthygl hefyd fod Lion yn hili Chicago yn gwneud telynau. Telynau sy'n cael ei wneud, meddwl hi, yn gryfion iawn i ddal hinsawdd yr Ymddiriedolaethau. Ond ychydig iawn o'r telynau hynny sydd yn Mhrydain. Ac un o'r ychydig yna, wrth gwrs, oedd telyn gan Alwena hunan a brynodd yn 1927 ac a werthodd i Osian Ellis yn 1960. Ond ni fydda'r darlun o Alwena Roberts yn gyflawn heb sôn ychydig am Alwena Roberts y Cristion.
Oherwydd yr oedd Elin Bennett yn llygyd I lle mewn erthygl deyrnged iddi yn y faner ym Mehefin 1981, wrth bwysleisio, a wy'n dyfynnu nawr, fod Alwena Roberts yn berson dwys a defosiynol iawn. Un ystyrier Delyn yn gyfrwng arbennig I fynegu I chred a'i ffydd yn niw. Bod Alwena, wrth gwrs, yn gypelwraig ffyddlon ar hyd I oesbydd flwyddyn 1948 yn drobwynt pwysig iddi yn ysbrydol. Yn Ionawr y flwyddyn honno, fe gyfarfu nifer o bobl o wahanol rannau o'r gogledd mewn encil yn Nolgellau. A disgrifiad cynnil un a fi yn y cwrdd ar fore ola'r encil oedd torodd y nedd I mewn. Roedd Alwena Roberts yn bresennol yn y cwrdd nodedig hwnnw, a mawr oedd I chlywenydd pan daeth I chwaer Sioned I brofiad o ffydd bersonol ddofn yn fuan wedi hynny. A canmol I Duw trwy cerddoriaeth a'i byw fi hanes y ddwy fyth oddi ar hynny. Ac mae'n arrodd o cael darllen y sylw hwn gan Alwena Roberts yn 1963, lle dywed mae I breuddwyd pan oedd yn dechrau rhoi gwersi Telyn, oedd gweld y Delyn yn cael ei dyrchafu yng Nghymru. Ond bod ganddi freuddwyd arall erbyn hynny, sef gweld Cymru yn cael ei dyrchafu ymhlith y cenhedloedd, gan ychwanegu tybed na trwy chrefydd y deuau hyn I ran ein cenedl. Roedd yr encil honno yn Nolgellau 1948 yn gam pwysig yn y datblygiadau ysbrydol arweiniodd at dechrau cyhoeddi'r cylchgrawn Efengyledd ac ar lawer o weithgarwch Efengyledd yng Nghymru dros y blynyddoedd dilynol. Fe gafwyd amryw o gyfarfodydd efengylu yn y gogledd yn y misoedd wedyn, a doniau cerddorol Alwena Roberts yn cael ei harneisio ynddynt. Yn y gyfarfod enghraifft yn y Delyn heli ym mis Chwefror 1949, lle, a wy'n dyfynnu fan hyn, y cyfeiliwyd ar y Delyn i'r tair merch ifanc a fi'n datgan I tystiolaeth ar gan Miss Alwena Roberts, Telynores Iâl. Mae'n sôn wedyn am gyfarfod cyffelib yn Hydweiliog yn mis Ebrill 1949. Ac Alwena Roberts yn cyfeilio eto I rai yn canu tystiolaeth ar gan gynnwys Meinir Davies. Meinir Davies o fferm Pantaneuedd, Parc Gybala, lle roedd gyda llaw Hywel Wood, y clocsiwr enwog yn was rhan am flynyddoedd lawer. Ac fe gewch ysgrif hyfryd iawn am Hywel Wood gan un arall o blant Pantaneuedd, sef Mary Jones Llanymowddwy wedyn, yn I chyfrol hyfryd o ysgrifau trwy lygyd y bigel yn 1970. Ac wedyn pan gynhaliwyd yn Noson Lawen mewn capel yn Nolgellau yn ystod y Steddfod Genedlaethol 1949. A'r pregethwr grymus Dr Martin Lloyd Jones yn anerch yna. Martin Lloyd Jones a Alwena Roberts yn gyfoed gyda'r llaw y ddau yn cael ei geni ym 1899 ac yn marw yn 1981. A'r ddau ohonyn nhw hefyd Martin Lloyd Jones fel Alwena Roberts yn teimlo'r oerfel yn ymnadw. Ond yn ystod y noson lawen yna, a hefyd yn y cyfarfod awyr agored oedd yn rhagflaenu'r noson lawen, roedd Telyn Alwena Roberts, oedd lle amlwg I Delyn Alwena Roberts, Telyn yn y sedd fawr, meddai un adroddiad, dyna sioc I amryw, meddai fe, Telyn yn y sedd fawr. Ac yn ei gwaith cerddorol bob dydd hefyd, yn ogystal â cheisio I gyflawni'n rheinus ac yn ddiwyd clod I ddiw, fe fyddai Alwena Roberts yn ei ffordd gynnil I hun yn cyfeirio I disgyblion at ddiw yn ogystal ac ennyn I cariad at y Delyn. Y llawer un o'i gwersi wedi cael cylchgrawn neu gyhoeddiad Cristnogol arall ganddi. Ac ni fyddai dim yn well ganddi na syniadu uwchben gwers Telyn gyda chyd Gristion, gofalu ceisio gwneud yr amser I fyny wedyn. Ac yn fachos I, ein bod ni'n dau yn gwybod yn iawn a fydda unrhyw obeth I mi fod ymhlith I pupils disgler hi. Bu Alwena Roberts yn hynod amyneddgar a thrigarog wrthyf. Ac un o'r pethau drysoraf yw llyfr Erwydd yn llawn trefniannau
syml ganddi o Alawon traddodiadol Cymraeg o gwemyn dronau ar gyfer fy ngwersi. A mi bod hi'n gwybod mai dyna lle roedd yn prif ddiddordebau'n gorwedd, a hefyd mai dyna lle yr oedd cwmpas eithaf fy nghyreddiadau. Adig i marw yn 1981, bu sawl un wrth dalu teyrngedyddi yn grysynu na chafodd a wy'n dyfynnu y clod dyledus gennym fel cenedl. Eto fel yna, dymunedd i fod mewn gwirionedd, fel y tystiau y ffordd y bydd i gilio o berfformio gyhoeddus yn gynyddol o'r 1930 ymlaen. Un y ddymunau i fod o'r golwg oedd Alwena Roberts. Yn ardd y cael mewn gwirionedd iddi wrthod cael ei dyrchafu i'r wisgwen yn yr orsedd yn 1978. Meddai hi wrth ymateb i'r gwahoddiad, mae'n well gen i feddwl fy mod yn aelod o'r orsedd drwy arholiad. Ac os oedd rinweddau neu ddoniau yn perthyn i Alwena Roberts ac yn sicr yr oedd, yna canmol i Duw amdanynt fyddai dymuniad hi yn sicr. Wel, diolch i Dduw amdani am ei chyfraniad enfawr ac am bob atgof hyfryd amdani.